Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуы вакцинаци. Цӕрджыты иу хай прививкӕтимӕ разы сты ӕмӕ сӕ фӕнды се нӕниздзинад бахъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ бинонты коронавирусӕй бахизын. Иннӕтӕ та уыцы хъуыдыимӕ бынтон разы не сты. Радон хатт та Дзӕуджыхъӕуы медицинон колледжы республикӕйы цӕрджытӕн фадат ис прививкӕтӕ скӕнынӕн. Уӕвгӕ колледжы кусджытӕй ӕдӕппӕтӕй сты 126 адӕймаджы, иммунизаци ацыдысты 111-ӕй. Зӕгъын хъӕуы уыимӕ, уӕлдай ӕргом здахынц хистӕр кары адӕммӕ, 60 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонмӕ. Уӕвгӕ вакцинаци у барвӕндон хъуыддаг. Скӕнӕн ис бынӕттон поликлиникӕты рагагъоммӕ курдиат бадӕтгӕйӕ. Вакцинацийы руаджы адӕммӕ фӕзындзӕн коллективон иммунитет, уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ нӕ абоны цард раздӕры фӕткмӕ кӕй раздӕхдзӕн. Мӕнӕ ацы вакцинӕ кӕмӕй архайӕм ӕртӕккӕ, дыууӕ компоненты кӕй хонынц, йодонӕй нӕ кусджытӕ чи сты, ахуыргӕнджытӕ, 150 сӕ фылдӕр иуылдӕр скодта, сӕ фылдӕрӕй фылдӕр скодтой. Мӕ уӕ бауырнӕд, иу дӕр дзы не схъӕрзыди, мӕ иу дӕр афтӕ нӕ загъта, ӕмӕ нӕм тӕвд уыдис, зӕгъгӕ. Ӕмӕ нӕ кусджытӕм, мӕ кусджыты премьер мӕхицӕй афтӕ зӕгъын, ӕнӕмӕнгӕй кӕнын хъӕуы. Ӕртӕккӕ ахӕм рӕстӕг у, ӕмӕ уже хъуыды кӕнын нӕ хъӕуы, скӕнон ӕй ӕви не скӕнон. Скӕнын ӕй хъӕуы, фӕсмон куыд нӕ кӕнӕм, афтӕ. Хуыцау нӕ фыдбылызӕй хъахъхъӕнӕд, фӕлӕ уыцы хъахъхъӕнӕгдзинад фылдӕр махӕй хъуамӕ цӕуа. Мӕ мах абон куы нӕ скӕнӕм, уӕд райсом фӕсмон кӕндзыстӕм, ӕмӕ фӕсмон кӕндзынӕ ӕрмӕстдӕр афтид дӕхицӕй нӕ, фӕлӕ дӕ цот мӕ дӕ цоты тыххӕй. Ӕмӕ курым, табуафси, махмӕ ма ӕрбацӕут, поликлиникӕмӕ ӕрбацӕут, Иосиф 5-10 минуты ссарут, ӕмӕ дзӕбӕх ӕнӕнизӕй о царды фӕндӕгтӕ дарддӕр цӕрдыстут.